Ov, deix gu'maeqc lunx nzueic guaav. Caux nor daaih ziqv. Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo ndau wuov cing-jaa maac mbuo, yie mbuo cing-jaa diex mbuo bun duqv deix gu'maeqc. Naaiv, mv deix gu'maeqc lunx, gu'maeqc lunx bienv bienv nyei nzueic haic ni. Yie mbuo maaih deix, ninh mbuo bun duqv yie mbuo camv haic nyei, yie mbuo yaac laengz zingh. Naaiv yie mbuo zorqv deix daaih wuonh zengv. Ih hnoi yie ziux yie mbuo ziqv gu'maeqc lunx bun mbuo mienh muoz mangc oc. Yie mbuo naaiv se camv buonc se yie mbuo nongc douz naaiv, yie mbuo nongc nzox. Dongh naaiv norm nzox naaiv lorqc. Daaih zouv lai-hnaangx. Naaiv norm nzox se nzox duan. Mbuo zoux nzengc, buov zaangh nzengc nyei nzox. Hnangv naaiv yie mbuo ziqv gu'maeqc se yie mbuo se zorqv bieqc naaiv mingh. Yie mbuo yaac maiv maaih wuov, maiv nongc dienx ziqv hnangv norm baav dorngx mienh muoz nor, yie mbuo nongc naaiv nzox, nongc ninh gorm, ninh gorm se zuoqc naaiv yie mbuo hnangv deix. Yie ziqv norm. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo fai nor ziqv oc, hnangv yie mbuo naaiv maiv hnangv. Maiv miuv aac. Camv nyei. Haaix dauh nyanc se ziqv. Aengx mv deix se bieqc hliangv. Naaiv ziqv jienv nyei oc. Mv deix se bieqc hliangv, bieqc hliangv yangh. Ziqv zaqc dangh duqv nor yie daaih aengx nzuonx. Yie cuotv nor bun mbuo. Yie ziqv daaih yie bun mbuo mangc maah. Naaiv yie mbuo deix, yie mbuo naaiv deix i cin hnoi duih mbiungc. Longc duih mbiungc. Maaih camv mienh muoz mienh daic nor haaix. Duih mbiungc hlo daaih guaatv mienh. Guaatv ih hnoi naaiv zungv hlongx diex. I janx yaac mv maaih. Maaih janx, janx juov bienx hnangv nor maah naaiv. Orqc. Juov bienx aqv. Wuov ninh mbuo maaih nziaauc, nziaauc duanh, maaih se hengx za'naaiv. Meih gunv gorngv janx, janx juov bienx orqc, nor se njuov maah. Naaiv yietc jaan yiem naaiv oc, i jaan yiem nor, mv nor dorngx, maah. Miuv, miuv, miuv. Bienx deix duqv din naaiv maah, taux naaiv se i jaan yaac maah. Ninh mbuo ganh mangc ninh mbuo hiuv duqv hnangv maah. Naaiv dorh zengv baengx se nziang. Ninh nor gu'maeqc nziex duqv mborqc. maengx maiv gaengh zietc aqv. Zipv daaih hnangv nor deix oc. Yangh nor. Zorqv zipv. Mingh ndiev zorqv kuaaiv ndau wuov ga'naaiv normh deix haic. Meih gaeqv yietc douc ga'naaiv normh duan duqv oc. Duqv i naamh nyungc. Gaeqv daaih yie an nyei naaiv yie zorqv nor fangx. Ih kaaix se duqv mborqc. Duqv nor se aengx yietc mbienv nor deix. Ov, gunv lauz aqv. Mangc daaih kuv haic nyei oc. Ih kaaix mienh nor. Mangc daaih nzuonx nyei oc. Nor deix haaix dauh mienh muoz nyanc, se gu'maeqc ziqv fai mv gaengh an se nor. Thiên bắt đầu. Laaix, deix hnangv yie zoux norm video nyanc bieqc hnyangx. Kuv nyei oc. Mv ceng se maeqc. Hnangv cingx camv ndaangc nor yie gorngv yie mbuo ndau wuov cing-jaa maac mbuo, cing-jaa diex mbuo bun daaih naaiv, bun duqv yietc ziex haic. Ziux diqv dien nziaauc bun mbuo mienh muoz mangc. Dangh hnoi deix zuov ninh ziqv duqv se mbuo aengx mbienv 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 daaih se taux zanc mbienv yuonh se zuqc aqv. Yie mbuo naaiv se zinh ziangx hnangv nor deix. Deix zangh siou guaav, zorqv cuotv ndau mingh. Zangh siou gu'maeqc daaih mv kuv. Meih mangc nyei. Mangc naaiv. Naaiv meih buatc nyei mueiz-ziux mangc hiuv nyei. Naaiv mueiz-ziux nyei mueiz-ziux se hiuv duqv mangc. Buatc naaiv. Duqv aqv. Ninh kaaix. Meih nor daaih Ih kaaix duqv mborqv guoqv deix caaiv nor, cingx daaih kuv. Naaiv lorqc, taux cuotv daaih. Duqv daaih. Duqv kuv guaav. 10 buon zong duqv yietc norm gu'maeqc lunx. Kaaix meih nor duqv daaih. Gorngv nyaux deix. Duqv daaih. Yie kaaix meih nor. Gorngv nyei. Dingh ih nor naaiv nzueic daaih. Duqv nyanc aqv.